Lungdam ei, hih lai mun panin Salom ci-in ah hong nohset masa ung ei. Amen. A za ngai mimal tuni takin ah hong mu hong en kha hi ta leh, hong pai lai ding hunte hong mu kha khempeuh Pasian in ah na lungsim na pumpi uh daihna Salom nopna thupha na innkuan sungah hong tungsak ngiat ta hen. Amen. Global Siam Gospel ci-in ah Pasian hong piak hih ministry panin ah zia ka lawmkhai mau tawh tuni takin Salom ci-in ah Jesu min tawh hong nohset ung. Amen. Tuni takin kong gen ding uh thu pen a lamdangpi khat hi a, Jesu hihna thu hong gen ding hi ung. Jesu in hihna nam thum nei hi cih pen tunin kong gen ding uh ka bulphuh tua hi-in ah, a masa pen ah Jesu pen zaza Pasian hi cih pen tua masa in kong gen ding uh hi. Pasian hihna nei hi cihna hi, vangliatna, Pasian hi vangliatna zong amah man zaza nei hi cihna. Amen. Khatna kong gen ding uh, a nihna, amah Pasian zaza hi bangmah in ah Tapa zong zaza Pasian Tapa taktak hi cihna zong zaza mah ahihna tua khat hong om leuleu man tua zong a nihna kong gen ding. A thumna, Pasian lah hi, tua khit teh Tapa lah hi, a thumna za, a za mah mihing, nang le kei bang lian mah mihing pumpi nei a, leitungah hong om, hong nungtanna, sak theihna, haksat theihna, ngim theihna, thuak, khitui nangawn si banga luanna lianga mate mihing hihna zaza mah hong nei ang, Jesu hihna nam thum ci-in ah tuni tak hong gen ding ka hih manun ah, a ngai, a za ngai mimal, hong en mimal khempeuh tunin hih tungtawnin Pasian in ah kha mit kihonna thak le ama thusim thuthuk hong muhsak zawkna hi ta hen ci-in Jesu min tawh thu hong ngetsak ung ei. Amen. Tuni ah Pakhai in ah Jesu hihna, Pasian le Jesu ahihna thu, zaza hihna thu maw hong panpah ding hi ci. Pakhai mun pia ni ei leh. Lungdam ei leh. In ah, hih tawh kisai in ah, thu masa pawlkhat i gen masak ding kisam ka sa a, tua i thu taktak i lut ma in maw, bang thu gen nuam ka hiam cih leh, Mangmuhna a lian 22, a neu 18na le 19na i sim tak ciangin ah, a thu a behlap na om uh leh Pasian in zong hih laibu sungah a kigelh gimnate note tungah hong behlap ding a, hih laibu sungah a kigelh thute a hemkhia na om uh leh Pasian in zong hih laibu sungah a kigelh nuntakna singgah le khuapi siangtho sungah na ngah ding uh hamphatnate note kiang panin hong hepkhiatsak ding hi. Ci ahih manin, Amen. I gen nop masak bang hiam cih leh, hih laibu Lai Siangtho sungah a kigelh thute pen hepkhiat khuan om lo in ah, behlap khuan zong om lo. Ahi, ahi dan ah i pom ding ahihna thu Mangmuhna in ah hong limtakin ah hong vaikhak hi cih thu masa in gen nuam ing. Amen. Bek dom lo in ah, hih Samuel masa a lian 1, 13, a neu 1na i sim ciangin ah, Saul kumpipa pen kum 22 sung kumpi sem hi ci-in kigelh a, ahi zongin Sawltak sung i et tak ciangin ah, Sawltak Paul i sermonna ah, Sawltak a lian 13, 21na ah, kum 40 sung Saul kumpipa in kumpi sem hi ci-in kigelh hi. Tua leh hih Lai Siangtho tegel pen a thu, a kammal i et ciangin ah, a genpa in Sawltak Paul in genkhial zaw maw? Ahih kei leh hih Sawltak laibu a gelh pen Luka ahih manin ah, siavuanpipa Luka, nungzuipi Luka ahih manin ah, a gelhpa in gelhkhial zaw cih pen khat zaw hi ngeingei ding hi. Ahi zongin ah hih kammal bangzah takin a khelh hangin, a tung a nuai limtak a i sim tak ciangin ah, bang gen nuam hiam cih leh, David suan, mihing hihna panin ah David suan sung panin ah tua Khrist hong pai hi, Johan nung hong paipa cih tawh limtakin na na sermon suk hi Sawltak Paul in maw. Tua ahih manin ah a kammal khat bek i lak leh kikhial ding a, a kammal a thupit zah mah in ah bang thu gen nuam hiam cih thupi zaw tham hi cih pen tuni in ah thu masa i pulak nop hisak ni. Amen. Tua hi ciangin lungdamna thute, lungdamna Johan-te, Mate, Marku, hih lungdamna thu bu li, gospel bu li bang i sim ciangin ah, John i kammalte bang i et ciangin ah, ka nungah hong pai ding pa khedap khau a susak ding nangawnin kilawm keng a cihna om in, mun khatte ah a tawisak dingin kilawm zo keng ci-in ah, amah a kiniamkhiatna thu gen hi. A kammalte i et ciangin mun khat ah tawisak ci-in, mun khat ah sutsak dingin kilawm zo keng ci hi. Bangbang a gen zo in ah, a gen nop pen amah sangin a nungah hong pai ding pa pen lianzaw maw. Tua hi ciah a kammalte thupi mahmah napi in a gen nop thu thupi zaw cih i gen nopna hi. Tua ahih manin ah, a kammalte a thupi zah mah i thupom zia ding koi cih, cih pen thupi mahmah ding hi. Lai Siangtho i sim ciangin ah cih tua thu masa gen nuam hang. Topa'n i gen nop tawh hong hopih ngiat ta hen. Amen. Tua hi leh tun i gen nop taktak thu ah lut ni in ah, Pasian pen za a za, Jesu Khrist pen za a za Pasian hihna nei hi cih pen tawh pan ding i hih manin ah Lai Siangtho sim pah ni mate. Johan masa a lian 5 a neu 20, Pasian Tapa hong pai-in eite thu hong theisak ahih manin Pasian taktak a thei i hihna thu i thei hi. A Tapa Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian taktak mah tawh a kipawl thei i hi hi. Tua Jesu Khrist pen Pasian taktak mah hi a, ci a, Pasian taktak mah hi a, nuntak tawntungna a hong pia thei ahi hi. Ci maw? Pasian taktak mah hi ci ei. Za a za Pasian ahihna hi la kawnpha mei. Kolose a lian 1, 19na ah tua Tapa in Pasian pianzia a kimin a neih nading Pasian mahmah in a sehsa hi. Pasian pianzia a kimin a neih nading Pasian mahmah in a sehsa hi. Tua leh Pasian pianzia a kimin nei ci leng Pasian mah hi lo maw? Mu tawh Pasian mah hi pah. Tua leh John 16:15na i sim ciangin ah, ka Pa neihsa khempeuh keima a suak khin ahih manin keima gen ding thute le a gen dingin ka sawl teng Kha Siangtho in note kiangah hong gen ding hi, a ci hi. Ka Pa neihsa khempeuh keima a suak khin, na khempeuh kei a suak khin ta hi, ci lailai maw, en man bangzah takin Pasian hihna nei hiam, na khempeuh ama khut sung kipia hiam cih pen kitel mahmah hi. Tua ahih manin John 10:30na i sim ciangin ah, kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi, ci-in a dawng hi, ci lailai ahih manin za a za Pasian ahihna thu nak kilat semsem zok kan lai hi. Tua leh hih Lai Siangtho teng i sim tak ciangin ah pawlkhatte in, Thuhilhkikna a lian 6:4na ah Israel-te kiangah kei Topa khat bek Pasian, Israel-te aw Pasian khat bek cih kammal na na zangin bek dong lo in, Thuciam Thak sungah Efesa a lian 4na sung bang i sim ciangin ah Kha Siangtho khat bek, upna khat bek cih thu in kammal na kigen hi. Tuiphumna khat bek, Kha Siangtho khat bek a nei khawm i hi hi cih thu na kigen hi. Tua leh hih lai-ah den ah i sim Lai Siangthote i sim tak ciangin ah amah pen za a za Pasian hi ci lailai maw, ahih manin tua leh Pasian, Tapa, Kha Siangtho cih khawng kul neunau kei, Pasian khat bek hi cih dan in ah pawlkhatte in hih thu, hih teng, hih Lai Siangtho mun teng lomtuah in ah tua danin gen mawk hi. Tua pen Pasian za a za ahih zenzen hangin tua den ah i gen, kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi, a cihna bang i etkak kik tak ciangin ah bang a gen nopna hiam cih pen i lungngaih ding kisam mahmah ding hi. Tua mah bangin ah Mate sungah note nih hi nawn lo in pumkhat na hi uh hi cih kammal kizang hi. Nupa hong kiten tak ciangin ah khuaimei khat in vakin, khat in khat vakin, tua gel pen mun khat a laizangah hong kituntuahsakin mun khat bel kivak hi. A kivak zenzen ah hih a ngiate gel kimit in ah hih la khat a kivak hang, hih a mite nih pen, a nupate nih pen khat bek hong pha sei tuan lo in ah nih mah hong pha veve. Tua a gen nopna bang hiam cih leh khat i thu khat in mang ding, khat i thu khat in mang ding, tua pen pumkhat hi ci a gen nuam ahi ve. Maw? Amen. Tua ahih manin den ah i gen, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek cih kammalte pen tua a nungta Pasian khat bek i deihna na a sem, za a za, ka Pa deih, ka Pa sawlna bang nasep ka sep zawhna pen ka nuntakna an hi ci ngiat ahih manin. Amen. Tua pen khat bek Pasian, gentehna in suangtang khat, suangtang khat pen tang khat mah hi velval pah ahi ve maw? Ahih hang khedap bu khat i cih tak ciangin ah panih a kigawm ciang bu khat cing thei pan. Maw taw, tua dan mah a, tua za a za ama i Pasian hihna a neihna pen khat i thu khat in mang, gentehna in, Joseph bang pen amah Egypt gam ah va pai in ah kumpipa Pharaoh in ah thuneihna zungbuh khempeuh pia in ah ka gam sung khempeuh nangma thu thu hi na ci ve maw? Ahih hang a Pharaoh a om lo, a Pharaoh pen Joseph sungah lut tumin amau khat bek fa cih bang hi tuan zenzen lo hi. Maw, i tel ding in ah tua Egypt gam sungah ukna thuneihna khempeuh kipia ahih manin za a za kumpi hihna thuneihna nei hi cihna hi. Tua mah tawh kibangin hih den ah i Lai Siangtho simte Pasian za a za hi ci-a i pom dan zia ding, a pom zia ding pen tua khat bek cih velval a pom ding nam ah a gen hi lo in ah, nupa mah bangin khat i thu khat in mang, khat i thu khat in mang cih a gen nopna za a za Pasian hihna a nei hi. Jesu Khrist in aw a cihna le Pasian zong aw a na ci pah hi a, Pasian in hi a cih le Jesu Khrist in zong hi, amau na tegel pen kithutuanna a sem khawm man za a za Pasian hihna nei hi cih a gen nuam hi ci-in ah tuni-in i gen nop thu hi. Amen. Tua ahih manin den ah i gen khat la kik leng khat bek Pasian hi cih bangah i lak sawm leh bangzah taka kipom khial hiam cih pen i tel theih nadingin Lai Siangtho mun khat na sim ning. John a lian 3:16na ah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa neihsun haza loin a piak dongin a hong itna a hong lak hi ci ve maw? Tua ciang dena i gen khat bek Pasian hi. Tapa Pasian ci bang tua hih kul neunau kei Jesu ahi sung sungah kicing hi o hi cih bang dan a pom ding leng pen hih Lai Siangtho mun bang limtakah i bawlphat kul dingin Pasian in leitung mite hong it mahmah hangin Tapa cih bang khat bek nei lo ahih manin amah ngiat hong kipia in leitung mite a hong itna a hong lak hi. Cih dan a Lai Siangtho nangawn i bawlphat kul hi ta. Tua bek dong lo ah i late pen Pasian in a tapa haza lo in hong piak ka ngaihsut ciang um kei phial ing ci ven maw? A tua bang pen i bawlphat kul ta ding ahih cianga Pasian in a tapa nei het lo ahih man ama ngiat a hong pai ka ngaihsut ciang. Tua cianga i Lai Siangthote bawlpha zaw ding maw, i thupom dan bawlpha zaw ding? Tua hong kilang ta. Dena i gen masa Mangmuhna sungah pen khat zong hemkhia lo ding, khat zong behlap lo ding ci ahih cianga behlap khuan om lo, hepkhiat khuan om lo ahih manin Pa tawh pumkhat hi, Pasian taktak mah hi cih a kigelh Lai Siangtho kammalte pen tua dana i pom ding cih pen i gen nop thu hisak ni. Amen. Tua bek dong lo inah, la khat bang, Sian Mang von tawi min lian pen To Jesu a cih pen bang pen Sian Mang khat bek min lian pen Pasian hi. Tua dana late i Lai Siangtho kammalte pen tampi tak tua pen upama i genna hi inah Pasian tapa cih a kigennate khempeuh a vekpi a i bawlphat kul ahih ciang tua pen i thupom dan laih ziau leng i Lai Siangtho tawh hong kituak zaw ding hi. Ci inah tuni ka gen nop hih Pasian mihing tapa, Pasian tapa pen za a za Pasian hihna a neihna thu pen tua dana hong hilh hi i Lai Siangtho in ci inah, tuni inah sanggam it lawm le gualte tungah i kikup nop le i kihilh nop le i kitheihsak nop le i kigen nop hisak ni. Tu inah tua Pasian tapa ahihna za a za pen ya patawng inah hong confirm, approve na Lai Siangtho munte hi ta leh ama gen theih bang gen ding hi. Lungdam. Amen. Lungdam ei mate. Tuni inah Pa Khai hong gente kician sa mahmah ngei, a ngai a za khempeuh zong kician ding, a tel ding inah mate hong lamen ngiat hi hong cih lai mun pan inah hong gen nuam ngei. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen khat lian pai khat lian i lak ziauziaute hong buaihuai mate. Tua ahih manin a vekpi a i sim khit ding zong thupi hi cih pen hong gen nuam kik ing ei. Tua khit teh Jesu pen Tapa ahi zong Khrist ahi zong kibang ci ni. Tua teng pen Pasian ta lah hi napi in a Pasian mahmah i vangliatna pen zaza kibang ci khit zawh, hong ngen khit zawh teh Tapa ahihna thu ngen kik ding hang a, ding a Pa Khai hong ngenna sungah a ngaite in zong kikhen thei khin mate. Tapa hi zong ngen khin ta, Pa i hihna zong zaza nei hi ci hong ngen kician mahmah khin hi. Ahi zong themcik khat i lai mun panin a Lai Siangtho po nih po thum tawh mate tua hong ngen beh kik ning ci. Pasian pen Jesu pen a Tapa, a Pa ahihna thu tua hi phadiak hi cih pen tua ngen nuam ing ei. A masa Kolose i theihtheihsa a lian 1 a neu 16, 17na bang a vekpi in sim nawn kei ning in ah i et ciangin ah bang hang hiam cih leh hih lai mun ah i ngen nopna bang hiam cih leh amah pen a kipiangsak huih lakte a kipan leitung na khempeuh kipiangsak khempeuh lakah Tapa u pen dingah kibawl hi ci. Tua hi ciah Tapa u pen cih kizawh nungsangah pen a piangna khempeuh lakah a ung u pen dingah kibawl cihna hi pah, kibawl masa pen ci ni. Tua khat hong hi na. Tua khit teh bang hiam cih leh hih lai munah a neu 7na bang ci lai hiam cih leh a kipiangsak khempeuh a kip nadingah ama a dingah a kipiangsak hi cihna. Tua khit teh Paunak sung mah a lian 8, 22na, hih 22na pan simsuk leng tangtawn in ah leitung a pian ma pekin kei ka om khin hi ci. A hiang hih Lai Siangtho i ngen i sim ciangah pilna thu a ngenna zong hi mah. A hiang Jesu pen pilna ka hi ci ngiat hi. Tua hi ciangah pilna i cih ciangah pen pilna hih Paunak in a ngen ciah pilna thupi sang mahmah hi. Tua bangmah a ngentehna doctor ahi zongin ah PhD buai sawm bang lan pil in tuate a ngenna pen za ah za hi lo in ah, pilna cih taktak a focus pen hih Paunak in zong Jesu mah ang na ngen ngen na hi ngeinge hi. Tua ahih manin i theih ding ah Paunak na sung, na lungsim, na pumpi, na neih le na lam khempeuh na bei lawh zongin tua pilna na zon ding hi ci maw. A tua sum le pai a teng tul teng zan nen tua teng bei lawh pilna zong dia ci maw. Sangkah pasan di maw, samkang kei ta ci a khiatna khat hong om te a hiang a ngen nopna. Tua na neih khempeuh na bei lawh zongin paikhian tua teng sup lawh zong la tua pilna taktak ahi Pasian Tapa Jesu zongin a cihna hi na. Ka cih nopna hih Tapa pen, Tapa khat om ahi na thu hong ngen nuam ing hi. A sim nuamten Paunak a lian 8:22 pan na sim lai un ci. Jesu pen pilna hi na. Tua khit teh ka Lai Siangtho bulpi kong matpih ding pen Jesu ahihna, Tapa ahihna pen zaza Tapa ahihna tetti pang nih om lian hi. Tetti pang pen a dang hi bel lo. Hong sim ning ei, a masa bang hiam cih leh, ka Lai Siangtho, ahi hangin Johan tetti panna sangin tetti panna lianzaw ka nei hi. Bang hang hiam na cih uh leh nasepna ka zawh nading ka Pa in hong piak thu, ka sepna thute in Pa in kei hong sawl ahihna thu keima ading tetti hong pang uh hi ci. Pa i amah mahmah amah thu a ngen ding ahihna pen tetti pang pen kua hiam cih leh a Pa in tetti pangsak, a Pa kua? Pasian. Tua hi ciangah Tapa taktak ahihna, Pa i sawlmi a Tapa ahihna pen tetti pang pen a Pa in pangsak nambat khatna. Tua khit teh Lai Siangtho hangah nuntak tawntungna ngah nung ci-in na up man un ah Lai Siangtho na tel et uh hi. Hih Lai Siangtho in keima ading tetti ahi hi. Ci hih pen Farisaite le Jesu te kinialna hi na, ahi zongin ah ka deihna pen Farisaite kiang in ah hih na Lai Siangtho bu na tawitawi uh, hih pen keima thu bekbek tetti hong pang a, Pa i Lai Siangtho a piansak hi zen hi vaw ci a, hih tetti pen kei a hi ci ngiat e. Amen. Tua ciang Pasian Tapa taktak, Pasian sawl taktak ka hihna pen na tawi uh, na simsim uh Lai Siangtho ka tetti hi ve aw na ci. Tua ahih manin ah Pasian in lai munah tetti pang in ah, tua khit teh Lai Siangtho in Tapa ahihna tetti hong pang leuleu hi. Johan a lian 17 a neu 5na maw, khatvei hong sim kik ning ei leh. Pa aw, leitung a kipiansak ma-in nang tawh i neihkhop na pianzia mah tu-in nangma omna munah hong pia ta in ci hi lai munah. Pa aw, nang tawh i neihkhop ci ngiat e. Pa cih khit zawh nungsang amah tawh neikhawm cih khit ciangah a nih uh a mi nih a phak lam kithei maw, vantung thu a ngen. Hih pen Pa aw ci ngiat e hi lai munah, ka ngen nopna pen Pa aw, leitung a kipiansak ma-in ci ngiat e. Pa aw, leitung a kipiansak ma-in nang tawh i neihkhop ci ngiat e, ahih man leitung a kipiansak ma-in a kikup thute pen hih lai munah Jesu in a na ngen kik hi ci-in ah, hih lai munah tetti khat hong om leuleu in tua khit teh, tua leh Tapa pen bang hi mawk hiam cih pen themcik khat hong ngen to beh lai pak ning in ah, Tapa pen a u penpen ahihna thu themcik khat hong ngen lai ding hi. Isaiah lian 14na sungah bang na ci hiam cih leh, 14 a neu 12, nang khuavak ta zingsol Babylon kumpipa aw ci, khuavak ta ci mawk ahih ciang zingsol, zingsol pen khuavak ta ci hi. Babylon kumpipa aw ci, Lai Siangtho King James te et ciangin nang khuavak ta Lucifer ci ahih ciangah khuavak i ta pen kua hiam cih leh Lucifer. Lucifer cih pen Satan i theihtheihsa maw. Tua ahih ciangah tua leh hih khuavak i cih pen kua hi mawk hiam cih leh Jesu na hi. Tua leh khuavak pen Jesu i cia, Tapa i cihna kimuh theihna koi lai pan kimu thei hiam cih leh Johan a lian 1na sung i simzuk ciangin Pasian in ah, a kipat cilin thu om a ci, tua thu pen Pasian hi a, Pasian tawh tua thu om khawm hi ci, tua thu tung panin nuntakna hong piang a, tua nuntakna pen khuavak hong hi a, mihingte nuntakna hi a, tua khuavak pen mihingte a dingin nuntakna ahi hong suaksuk hi ci simsuk deuhdeuh i theihsa. Tua hi ciah hih khuavak pen Tapa ahihna thu hong kilang. Tua hi ciangah Lucifer Satan i cih pen nang khuavak ta ci leuleu ahi ciah Lucifer vantungmi cihte pen Tapa tungtawn pana ta upa pen ahihna pen hih lai mun pana vantungmi khempeuh a upa ahi lam hong kilang leuleu maw. Tua hi ciangah hih lai munah i tel thei dingin ah tua ngen nuam hi. Tua hi manin ah Jesu pen za a za pen Pasian Tapa taktak ahihna thu hong kilang hi. Tua khit teh hih lai munah a nunung pen ah khat hong sim lai ning in, Late nihna sungah bang ci hiam cih leh, hih lai munah bang na ci hiam cih leh, ka mual siangtho Zion tungah ka kumpi ka tusak khin hi, a ci hi. Hih pen Pasian in a tapa tungah ngenna hi. Topa thukhenna tu-in ka hong ngen ding hi. Amah in keima tungah nang pen ka tapa na hi a, tu-in na pa ka suak hi, ci. Jesu pen Zion mual siangtho tungah mi khempeuh ta uh pen dingah ka bawl ka tu khinsak zo a, ama i pa kei ka suak ta hi, ci, ci. Lungdam ei, mimal kim Pasian in a thakin a hong hopih ngiat ta hen. Amen. Amen. Ei, kician ei. Zingsol na leng pen tua khuavak tungtawn a piang mate. Tua mah bang Kolose sungah zong dena patawngin a gen, na khempeuh tua huih lak uktote, mi ukte, a na neite khempeuh, Pasian in ama adingin na khempeuh amah mah zangin a piangsak hi ci ngiat mawk ahih manin. Amen. Ama hihna identity ci mawk, identity ngam ngam se. Ama hihna taktak pen, za a za Tapa, Pasian Tapa, na khempeuhte a pian ma Topa cih pen kitel mahmah mah tawh, patawng tung panin. Ina, Peter tungah zong, a nungzuipi teng kiangah zong, kei kua hi, mihingten kua hi hong ci hiam, mihing tapa kua hi hong ci hiam, a cih ciangah zong, Peter in a nungta Pasian Tapa na hi hi, a cih teh, ei, khial ci, pa hi ngei, ci tuan lo hi maw tawh. Man teh, nang theih tawm tawh na gen hi kei, ci pah na lai ve maw, Topa Jesu in. Tua ciah, amah le amah pen pa hi in kici ngei khol lo in a, a kammal pen a tamzaw kici ngei lo in a, tapa ahihna maw. Tua amah le amah zong limtakin a kipuluk hi cih pen i tel ding deih hang ei. Tua ciangin a, tun i gen bang teng hi ta hi ta. Pasian hihna za a za nei, tapa hihna, amah identity tak pen tapa. Tua ahih manin gentehna khat gen beh ni ei maw hih lai munah. Kuamah hong thukip, kuamah hong phawkpih het loh, Zomite in kiciaptehna dan khat, i kikona dan khat pian ci mawk ni na. Nga maw, vam, nga. Nga pen, bene, hih Spanish te bang hileh benete kici maw, amau be duh phadiak. Ei bang hileh kuamah hong neihpih khol loh nga kinei. Nganate cia kiciamteh. Tua a thupi het loh, kuamah i phawkpih het loh nga pen, vam le nga in la kizang thei ei, maw tawh. Sangkhuai le nga in la kizang thei ei. Buh le nga in la kizang thei ei. Tangmal le nga in la kizang thei ei. A tua nga khat phin in mun tuamtuam ah na sem thei mawk ai ve. Tua mah bangin a hih Pasian ama hihna identity taktak pen tapa, za a za, Pasian piansak masak tapa hi na, tua tapa in a, a kulna munah Pasian hihna in hong nei, hong om in, a kulna munah mihing bang hong pai ahihna, maw tawh, i tel ding. Tua ahih manin amah ngiat mahmah na khempeuhte tungah na khempeuh, maw tawh. Tua ahih ciangah, khuavak hi, nuntakna tui hi, suangpi hi, lampi hi, maw tawh. Amah pen i tel theih nadinga lam kammal tuamtuam tawh hong kigen hi. Tua ahih manin a, hih pa nungta Pasian tapa pen, ama a kulna tawh kizui in a, amah Pasian tapa pen ama mun tawh kizui in a hong hi kawikawi thei ahihna thu tuni in a i gen nop thu ahi hi. Tua ahih manin, tu in a gupkhiatna thu ci mawk ni in a, i theihtheihsa hi, mihingte kimawh a, tua mawhna a gumkhia dingin a, kuamah Pasian mai-ah kilawm a om het loh teh tua mawhna sut ding, phel ding, tua mawhna i thaman a thuak dingin a, a thuak thei ding om lo, thongkia vive, maw tawh, i tel theih nadingin. Thongkia vive kimawh ahih man tua thongkia mawh mei mite pen, a thongkia lo khat in a tat kul a, tua pen kua hiam cih leh, den a i gen tapa, maw tawh. Tua ahih ciang tua tapa in a, Pasian tapa in a, mihingte i ngitna lohna, hoih lohna khempeuh ken va thuak ning cih, amau pa tawh thukimna hong neih mawk tak uh teh, Isaiah sungah i sim tak ciangin a, tua dan in a, hong thukim mawk tak ciangin a, mihingte mawhna pua ding ahih manin a, za a za mihing mah a hong pai kul hi leuleu ahi ve. Tua ahih ciangin a amah koi lai tengah za a za mihing ahihna i Lai Siangtho in a, hong confirm hiam cih pen limtakin a Lai Siangtho simkhawm leuleu ni na maw. Ok. Korin laikhak nihna a lian 5:21 ah, Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawhnei mi a suaksak hi. Mawhnei Pasian tapa ci lo, mawhnei Pasian suaksak hi ci lo, mawhnei mi suaksak hi. Khat. Maw? Ciangin ah Rom a lian 8 a neu 3na ah mihingte thahat lo i hih manin thukham in a hih zawh loh thute Pasian in hih zo hi. Mawhna a beisak theih nadingin mihingte sungah om mawhna tungah thu a khenna in ama Tapa hong sawl a, amah pen mihingte mawhna lungsim mah, ci a hiah maw? Mihingte mawhna lungsim mah a nei in hong pai hi. Mihingte mawhna lungsim, tua ciah amah pen mihingte mawhna a pua dingah hong pai laitaka zahzah mihing mah ahihna hong kilang mawk ahi ve. Tua ciangah Luka 18, 19na le Mark 10, 18nate bangah i sim cianah tangval khat inah, tangval hau khat inah kei vangam ka tun theih nadingin koici gamtat ding ka hiam sia dik aw maw? Mihoihpa aw ci mawk ahi ve. Aman bangci gen hiam cih leh Pasian sim loh a diktat zo ko om kei ci pawk e. Hih lai munah pen amah zong za a za diktat tuan lo ahihna pen amah le amah kipuluk mawk ahi ve. Jesu ngiat mawk ama kammal ahi ve. Tua ciangah Jerusalem innpi sungah hong lut tak cianginah amah zong kha tawh tua munah kha khawng tawh aman zang lo inah mihing za a za ahihna lak nuam ahihna zong hong kilang mahmah ahi ve. Kha hual vekin mi teng uah biakinnpi sung siansuah ziahziah. Tua pen bang za a za mihing mah a puakna pen teting lak ngiat hi mawk hi cih pen kei bang tua daninah nana tel ing. Amen. Tua ciangah Hebru a lian 10 a neu 5na bangah tua ahih manin leitungah Khrist hong pai ciangin Pasian kiangah ganhing le khawhsa tawh biakna na deih kei a, nang kong biak nadingin pumpi khat nong vaihawmsak hi. Tua ciah pumpi khat mihingte mawhna pua ding hong pai tak cianah mihing mah bangah a gim thei ding, a tawl thei ding, a heh thei ding nga mihing za a za hihna a nei a pumpi khat Pasian ngiat man hong vaihawm hi cih pen i Lai Siangthote tungtawninah kimu thei mahmah hi. Tua ciangah nungzuipi tenah Johan masa a lian 4 a neu 2na ah Pasian kha sawlna tawh thugente le a dangte bangci khen theih ding na hi uh hiam cih leh Jesu Khrist pen mihing bangin hong pai hi ci-in a gente khempeuh Pasian kha lamlahna tawh thu a gen ahi hi. Ahi zongin hih thu a nial mi peuhmah Pasian kha sawlna tawh thugen hi lo uh hi. Hih bang mite pen Khrist gal hi a, hong pai ding hi ci-in na zaksa uh mah bangin tu-in leitungah a hong om khinta ahi hi. Kamsang, zuauthei kamsangte hong pai ding hi ci-inah a kihilh kholhkholhsa mah bangin tua banginah Jesu a nungta Jesu Khrist pen mihing bangin pai hi ci-in a nialte peuhmah Khrist gal hi ci mawk a ve hi Lai Siangtho in maw? Tua ciangah za a za mihing bangah hong pai laitak manah mihing mah si le sa hong pua ahihna pen i Lai Siangthote tungtawnah limtaka kimu thei hi. Galati a lian 4 a neu 4na le 5na ahi zongin a hun a cin ciangin eite khempeuh Pasian tate i suah theih nadingin thukham nuai-ah a om mite a hong tatkhiat nadingin Pasian in a tapa hong paisak a, tua tapa pen leitung ngeina, zia zong gen leuleu ei, leitung ngeina bangin numei sung panin hong suakin zem thukham sungah hong nungta hi maw? Numei sung paninah mihing mah banginah hong pai inah zem thukhamte khut nuai-ah hong nungta hi. Tua pen i gen nop inah amah pen za a za i gen tantan mah banginah Pasian tapa hi napi inah a kul le kitangsapna tawh kizui in mihingte sungah thongkia in i om laitan peuh a honkhia ding, a tankhia ding inah Pasian lungkim nading, Pasian a lungdamsak theih nading Pa aw, keiman va thuak ning mu taw. Isaiah 53 a neu 12bna bangah sihna dongin amah in a nuntakna piakhia a, khialhna a neite mite tawh a kisimkhawm hi. Amah in khialhna a nei mi, mawh nei mi khempeuhte adingin a thumsak hi maw? Ci ngiat ahih maninah aman a nuntakna pen sihna dongin piakhia a, mawh nei mite tawh kisimkhawm hi. Ci ngiat a ciang kei mawh nei mi in hong sim in, mawh nei in hong tuat in, cia aman a va siauhna tua pen amah hong pai ma pekpek kamsangte na na genkhol sitset ahih maninah za a za mihing hi cinah tuninah i gen nop thu hi. Tua ahih maninah dena i gen mah bang ama hihna taktak pen Pasian tapa hi a, ahi zonginah Pasian in kul le kitangsamna tawh kizui in ama i lungkim theih nadinginah ka Pa i hong piak nasep zawhna pen ka nuntakna an hi a cih mah banginah na khempeuh tua Pa Pasian, Kha Pasian khat bek, Pasian van le lei a bawl Pasian khat bek a lungkim theih nadingin a kulna munah Tapa in hong dingin a a kulna munah mihing bangin hong dingin za a za tua 100% tua hihna nei hi cih pen tuni-a i gen nop thu ahi hi. A tawng nang na behlap nop om leh hihte tungtawnin ah gen cian behlap ahi zong a tawngin gen in ci. Kician ei mate, lungdam ei. Tuni-in ah Rom a lian 6 a neu 23na i theihsa bangmah bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu Khrist tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna hi hi ci. Bang hang hiam cih leh mawhna thaman in hong piak pen sihna ci mawk ahi ciangin Jesu pen mihing, Pasian Tapa pen mihing zaza hihna pia kei, hong pua kei leh, suak kei leh, mawhna, mihingte mawhna a tung kinga kei leh si thei lo. A masa i theih dingah leitung pumpi pen a sih theih nadingah mawhna thaman, mihingte mawhna a tungah kisut ciangah si thei pan. Tua hi ciangah mihingah hong pai nading dengah pakhai cih mihing pumpi mahmah pai nading zong Pasian mahmah in bawlsak, mate a Pa mahmah in bawlsak. Hebru a lian 10 neu 5na. Tua hi ciah a sih theih nadingah zong mawhna neite bek si ding hi mawk ahih ciangah a zenzen a Adam le Eva bang a tungin mawhna hong bawl kenla, singnga na ne kei zenzen le pen a si thei ngiat lo ding mawk e. Tua hi ciah Jesu zong mihingte mawhna pua kenla a vangliatna tawh leitung hong paisuk le hong kuaman that zo tuan lo ding, si thei lo ding, amah pen kha hi mawk ahih ciangah. Tua hi ciah sih theih nadingah pen mihing ei mawhna hong hanga kisi hi ci pen. Tua hi ciah Jesu zong pen aman mawhna neih kilkel lo hanga leitung bup a piang, a kipiangsak khempeuh mihingte i mawhna khempeuh ama tung om ta hi ciangah mawhna thaman i sihna ci pen ama tungah tun lo a phamawh ta. Tua hi ciangah mihing pen za a za ahi lam pen hih lai mun pakhai tungtawn panin ah khat kong behlap nop a. Tua hi ciangah singlamteh tung hong kikhai ciangah pen mihing zaza hihna hong thuakna hong kilang in ah, tua khit teh ahi zongin ah mi i sih teh i theih ding khat ah, aw, Pasian in a hula ta, a kha paikhia ta hi ve maw, a pumpi ci, kici hi. Tua bangmah na zi na ngaih mahmah khat zong ngaih cihtak ngai. Ahi zonga a sung pana a nungta kha pen, a si thei lo kha pen kilak heh leh na zi pen na ngaih mahmah hanga, ahih kei leh i lawm khat i ngaih mahmah hanga kiluppih ngam nawn lo. Ni nih ni thum hi leh uih lo ta hi cianga i ngaih zonga hi thei nawn lo. A hanga bang hiam cih leh a sunga kha pen paikhia khin ta hi cianga, tua hi ciah Jesu zong pen a sih theih nadinga pumpi khat a kha a paikhiat theih nadinga lei pumpi khat singlamteh tung khai ding khat mihing bang lian mah hong pua ahi lam a ngen nuam hi zaw ing cih pen tuni-in ah hong ngen nuam ing. Tua ahih manin Jesu pen leitungah mawhna singlamteh tung hong nga a, hong hui a, amah mah hong losak a, Pa singlamteh tungah kikhai ciangin bang ci hiam cih leh, Pa aw ci tektek, tu-in ka zozo hi, nong ka kha la ta in ci, a kha ap mawk ahi ve Pasian kiangah. Tua hi ciah a kha ap teh Pasian in a kha la in ah a pumpi pen si ta, mihing ei sihna ngei bangmah a pumpi si. Ahi zongin ah a si lo, kua si lo hiam cih leh amah taktak a sungah kha si lo. Kei zong ka si hanga ka mel ka lei kibawl pen si ding, ka sungah ka kha pen si lo. Pa in la ta hi cianga. Tua hi ciah Jesu pen a taktak Jesu pen si lo zaw, a lei pumpi mihing hong puak pen singlamteh tungah kikhai pen hi. Ahi zong Isaiah sungah na pumpi uh le i kha pen hun nunung teh kingawm kik ding hi a cih pen, Tapa pen ni thum khit teh a kha tawh, Pasian lak a kha tektek mah tawh, a lei pumpi mihing tektek mah puak mah tawh hong kingawm in ah, Tapa bang lian mah vantung nuntakna pumpi hun nunung ciah piang ding bang lian lettui ah amah hong om leuleu. Tua hi ciangah Jesu cih pen mihing mah hong pian bangmah, amah bang lian mah nang piang ding hi ta. Lei sungah kei ka si zongin ah, nang na si zongin, lei sungah i hui khit teh Tapa i kha kila to hi, ni thum sung Jesu bangmah i kha kila to, ahi hang hun nunung teh tua i kha le i pumpi lei ah i hui pen hong kingawm ding. Jesu bangah thakhat ah tho to ding in ah, amah bang ding hi hang cih pen i pumpi le i kha pen kingawmna zia, mihing le kha Pasian hong gupkhiatna thu Tapa in ah, Kawlte pau le lettui a taktak a hong lakna, mihing le i kha kingawm hong gupkhiatna thu, Pasian i hong hehpihna thu, itna thu, Tapa tungtawn hong gupkhiatna thu, hih pen a limlak le lettui a hong lak hi cih pen hong ngen nuam eng ei, lungdam ei le. Ei le tuni takin ah hong en hong ngai khempeuh mate, Pasian Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen ci-in hih lai mun panin ah khatvei ka tawpna dingin thu hong ngetsak nung ei le. Halleluiah, Topa lungdam ung, tuni-in nangmah itna hangin hih lai mun pan na hehpihna phatin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen.